Darakulang Bareta kan aldaw, mga baretang balansyado, daing pigkikilingan, asin makatotohanan. DZGB, Bareta Alas 7, mga preskong bareta sa lado lokal, nasyonal, internasyonal, asin iba pa. Bareta Alas 7, digdi sa GB, garantisadong bareta. Maray na aga mga tugang uya po ang mga bareta ngunyan na Sabado. Enot sa headlines kan mga bareta. Sa lado lokal, sobra sa 8,000 na mga estudiantes ang maresibing ngunyan na aldaw nin ayuda finansyal hali sa DZGB. Bagong DZGB Regional Director sa Kabikolan nagsumpa na sa pwesto. LTO nagkondukta nin anti-drug operation sa mga bus terminal sa Naga City. Sa lado national, Kamara asin Senado nagkasundo na ipasar ang pag-oktaba kan barangay asin SK election. Pag-aumento sa presyo kan mga barakalon papaimbestigaran sa Senado. Implementing rules and regulations, implementasyon kan Foundling Recognition and Protection Act pirmado na. Sa ibang nasyon, bagong monarch kan Britanya napili na. Sa lado ng Karawat, 18 anyos na pro-boxer nagadan matapos ang sparring session. Detalles kan Bareta enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan, Flemex Forte. Flemex Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Nasa 8,395 mga estudyante sa Kabikolan ang makakaresibir ng educational assistance hali sa Department of Social Welfare and Development sa payout schedule ngunya na aldaw. Sinabi ni Mary Giselle Mesa, tagapagtaram kan DSWD 5 na ang payout tigdalauman na magiging sistematiko asin organisado na. Sa sinabi na ang mga beneficiaryo na nakaresibir ng text message sali sa senang opisina asin iba pa pinaisiman kan local government unit na may aviso na hali sa DSWD iyo sana ang tatawanin atensyon na magresibir ng cash aid. Ang kada probinsya may designado naman na payout site kung saan duman pwedeng magkobra kan sendang ayuda ang mga beneficiaryos kani. Ang baretang ini hatod sa Indukan, Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sigura rin na ipinarumdom kan Department of Social Welfare and Development Bicol sa mga Bicolano na solamente ang mga personang nakaresibir ng text message hali sa sendong opisina ang pwede magpasiring sa payout area tanganing magkua kan educational assistance. Sa abiso na ipiniluwas kan ahensya ang mga hali sa Baaw, Balatan, Bato, Buhi, Bula, Iriga City, asin Nabo, Camarines Sur, mapasiring sa Iriga City Sports Complex kung saan duman gigibuhon ang pagbayad. Sa SM City Diet naman, ang payout para sa mga beneficiaryo hali sa Mercedes, asin Labo, Camarines Norte. Sa Ligao City Gymnasium, ang venue para sa mga tagaligaw, asin Piedran Albay, mantang sa Sorsogon Provincial Gym, Capital Compound, ang hali man sa Huban asin Sorsogon City, mientras na sa San Jacinto Covered Court, Ticao Island and Venue, kan mga beneficiaryo hali sa Batuan, San Fernando, San Jacinto, asin Montreal, Masbate. Mientras na sa mga taga-Catanduanes, tolong venue ang gagamiton sa distribusyon kan tabang finansyal, ang Higmoto Multipurpose
building para sa mga residentes kan Higmuto. Sa ground floor kan MDRRMO building sa Baras asin sa Balay Silangan Poblasyon Ilawod para sa mga taga-Bato. Mientras na maigot man na pinarumdum kan ahensya na sunodon ang public health standard bilang pag-iingat sa nakakagadan na helang na COVID-19. Ano man na aldaw, posibleng mag-asuber na sa pwesto ang bagong pamayo kan Department of Social Welfare and Development Bicol Original Office. Ini sa rason na si Norman Laurio, ang bagong mapiling Director 4 kan DSWD, nagsumpa na sa sayang pwesto sa ampangan mismo ni DSWD Secretary Edwin Tulfo sa DSWD Auditorium sa Sendang Central Office sa Quezon City. Si Laurio, pigdalauman na magdigdi na sa Legazpi City para ipadagos ang serbisyo sa mga Bicolano. Siya ang masalida sa pwesto na parametas na kinaputan ni Assistant Regional Director Arwin Raso. Duwang taon matapos na daing nagkaigwanin mga aktibidades dalan sa efekto kan COVID-19, nagruso ang kadakuldakol na mga devoto sa mga tinampo sa Naga City para sa prosesyon kan mahal na imahen ni Nuestra Señora de Peñafrancia kasuudma. Ang mga tao nagpartisipar sa traslasyon o ang pagbalyo kan imahen ni mahal na ina hali sa Basilica Minore pasasiring sa Peñafrancia Parish. Ini ang nagmarka sa pagpuon kan siyam na aldaw na novena bago man ang kapistahan kan mahal na ina sa masunod na semana. Matapos kang prosesyon, nagkaigwaman in Pontifical Mass para sa ika-140 taon na anibersaryo kan imahen ni Divino Rostro. Bilang parte kan Oplan Ligtas Biyahe in koneksyon sa selebrasyon kan Peñafrancia Festival 2022, ang Land Transportation Office Bicol nagkonduktan in anti-drunk as in drug operation sa Bicol Central Station as in Bicol Isarug Terminal sa Naga City. Sigun sa LTO Bicol, 34 mga driver asin 70 tricycle driver ang ipinararam sa drug test asin ang 104 na ini ang nagnegatibo. Ang nasabing operasyon pinanginutan ni LTO Operation Division Chief Glenn Mancera, katuwang ang LTO Central Office Law Enforcement Service asin Drug Check Philippines. Kamawatan kaning masiguro ang seguridad kan publiko asin pasahero na mapartisipar sa Peñafrancia Festival. Iyan ang primerong kaptangkan mga bareta. Ang iba pa pagkatapos kani. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Robust dietary supplement for men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extra L-Arginine, Sungaria Cinnamomum at GABA with proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores, Watson's, Southstar Drug, Generica, Rose Pharmacy, TGP, SM, Supermarkets, 7-Eleven, and other leading drugstores, supermarkets, and convenience stores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust. Para sa mga kalalakihan, hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Sa everyday kainan, ano kaya ang bago? Elial pasta, Elial pasta na yan. Everyday pastability. Pasta, Elial pastabilities. Okay lang araw-arawin ang espesyal. Elial sarap, sustansya, sulit naman. Basta
pasta. Bili na para araw-araw espesyal with everyday possibilities. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. Dreaming of quality learning for quality people? Divine Word College of Legazpi welcomes you. To a home that offers you opportunities to enjoy. Embrace. Engage in the new normal by allowing you to continue your education amid the COVID-19 pandemic. DWCL is D. Devoted to serve you. W. Willing and ready to help you achieve your success. C. Committed to make you realize your dreams. L. Living the Divinian spirit. DWCL continues to guide you to your future. Thus, online platforms and digital instructional approaches are used alongside traditional face-to-face classes on a limited basis for everyone's advantage and convenience. Now, on its 61st year, DWCL offers PAASCO Level 2 re-accredited programs and is committed to provide quality education, professionalism, and service. With a wide array of scholarship programs and state-of-the-art facilities. Its highly professionalized and competent faculty and staff are ever ready to journey with you. The online and on-site enrollment for school year 2022-2023 for basic education is now going on. And for both undergraduate and graduate programs will be on July 11 to August 12, 2022. Classes start on August 15, 2022. The application for admission is now going on. Enroll now. No tuition fee increase. For inquiries, please visit the Admission, Guidance and Testing Center or check out our website dwc-legazpi.edu and our Facebook page at Divine Word College of Legazpi. You may also contact telephone numbers 480-2148 or 480-3108 or mobile number 0910-371-8602. Divine Word College of Legazpi. Your success, our word. Madya na, magpabakuna. Marahay na barata. Ang mga bakuna, pinarani na sa Indo. Pwede na ika magpabakuna asin booster sa saod. Terminal ng sasakyan, daungan or pier, simbahan, eskwelahan, opisina, plaza, malls. Aramo na schedule sa indong lugar sa paagikan sa indong lokal na gobyerno. Magpabakuna asin magpa-booster na para sa mas makusog na proteksyon kontra sa COVID-19. Pagbakunado, ang pag-iwas sa malalang helang ng COVID-19 garantisado. Sa booster, pinalakas, pinaslakas. Sarong pagirumdom, hale sa DOH Bicol CHD. Sa kulog kang payo asin kalintura, anong bulong ang dapat? Han, para sa ako, dapat makusog. Mahal, para sa ko, dapat maingat magparahay. Dain na kaipuhan mamili pa, mag-Biogesic. Magasing kusog, pero maingat magparahay. Arog kaayan magataman ang Biogesic. Ayos! Marita, pwede palang parehas. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Kadakong labnaw moment sa trabaho? Mas marhay na may katuwang ka para mamantinir na 100% ang sa imong energy sa enterong aldaw. Kaya, ikape mo na yan sa Jim's 7-in-1 Coffee Mix na may plus ingredients, siring Korean ginseng, agaricus mushroom, ganoderma, asin spirulina para siguradong alert asin feeling energized ka. Plus na plus, bakong iyo, apera kayan ang Jim's 7-in-1 Coffee Mix. Halal certified asin gibok and Gold Shine Pharmaceuticals Incorporated, sarong ISO certified company na tinawanan ng Certificate of Good Manufacturing Practice. Huli sa matanos asin malinig na proseso kan pagibo kan gabos na Jim's Coffee Mix products. Mababakalman ang Jim's 7-in-1 Coffee Mix sa Shopee, Lazada asin mga supermarkets, groceries, convenience stores asin drugstores sa indong lugar. Kaya ano pa ninahalat nindo? Ang labnaw moment gibuhon na shining moment. Kay ba ang Jim's Coffee Mix? May plus ka sa life. Filipino Olympic gold medalist Heidelin Diaz, alagang Unilab. Para manalo, kailangan ko ng tulong ng iba. Bukod sa sumusuporta, meron din nag-aalaga, katulad ng Unilab. Sa sakit ng katawan, nag-aalaksan po ako. Kung may sipon, Yusep agad. Pag nangangasim ng sipmura, Kremil S ang gamit ko. Wala pa akong gold medal. Pinagkatiwalaan nila ako, ang alagang Unilab. Kasama ko noon pa. Alagang Unilab yan. Ibuprofen plus paracetamol is the generic name of Alaxan. Phenylephrine HCl, chlorpheniramine maleate. Paracetamol is the generic name of Newsep. Aluminum hydroxide, magnesium hydroxide simeticone is the generic name of Kremil S. If symptoms persist, consult your doctor. Magic Sinigang. Mas masarap! Real asim ng sampal. Mas masarap!
Unil-Up versus previous formulation. Di lang puro asim, Maggi Magic Sinigang. Sinigang na may asim linamnam from real Sampalo. Preferred by 6 out of 10 moms versus nakasanayan. Try na ang mas pinasarap na Maggi Magic Sinigang. Maggi Magic Sinigang. Pag may umaasa sa'yo, kailangan masigla. Excited. Parex Vitamin B1, B6, B12. Tamang B vitamins para excited. With proper diet and exercise, tumutulong laban sa tusok, manhid, tamlay ng katawan at isip. Excited. If symptoms persist, consult your doctor. Excited ang katawan at isip. DZGB, Bareta Alas 7. Bareta Alas 7. Detalles kang Bareta sa lado nasyonal. Nagkasundo ang Kamara de Representantes sa Senado na ipasar ang mga importanteng propestong lakdang kung sain saro kani ang suspension sa barangay asin SK election sa Disyembre asin ang pagtugot sa registrasyon kan subscriber identity module o SIM card sa Oktubre o bago ang Kongreso magkaigwanin recess. Sinabi ni the House Speaker Ferdinand Martin Romualdez asin Zamboanga City Representative Manuel Jose Dalipe na ang duwang propestong lakdang iyo ang topic na natukar kan mga miyembros kan Kamara asin Senado kan sinda mag-ururon. Sinabi ni Dalipe na may kasunduan sinda na ipag-oktaba ang barangay asin SK election pati naman ang SIM registration bill bago man magkaigwanin adjournment ngunyan na bulan. Ang propestong 2023 budget kan Commission on Election da ikariba ang extra funding na kinakaipuan kun ang barangay asin SK election sa Disyembre 2022 maoktaba para sa masunod na eleksyon. Ini ang konfirmasyon ni Comelec Chair George Edwin Garcia kasunod kan kaaputan ni Albay 1st District Congressman Ed Lagman kan magkaigwan ni presentasyon ang Comelec sa indang propestong 5.2 bilyones pesos na budget sa masunod na taon. Sa sinabi na kaipuan ninda ang 10 bilyones pesos kung ang eleksyon gigibon sa 2023 mantang mga ipapasinda nin dagdag na 17 bilyones pesos kung ang barangay asin SK election ipag-oktaba sa Desyembre 2023. Sayang ipinaliwanag na kung daing budget ang Comelec para sa kondukta kan eleksyon, daing budget na gagastusyon ang Comelec para sa ehersisyo politikal. Permado na ang implementing rules and regulations sa Foundling Recognition and Protection Act na minatalaan na ang mga abandonadong aki day aram ang kapangakian asin mga magurang bilang natural-born Filipino citizens. Pinanginuta ni DSWD Secretary Erwin Tulfo ang pagpirma sa IRR. Sinabi man ni Senador Risa Ontiveros, utak asin sponsor kang propestong lakdang na sa paagi kan lay, tatauanin diretso ang mga foundlings para sa mga programa asin serbisyo kan gobyerno sharing sa registrasyon, pag-asakaso sa mga dokumentos para sa pag-aataman, edukasyon, proteksyon, nourishment, asin pangangataman. Sa sinabi na dapat ikonsiderar ang sarong foundling bilang natural-born Filipino citizen kung nakuha sa Pilipinas o sa Philippine Embassy, consulates asin teritoryo. Sinabi kan Commission on Higher Education na daininda pwedeng maakomodar ang kahagadan kan 205,584 mga estudyante na naghahagad man nin financial assistance sa paagi kan sindang programa matapos magpalyar na makakuha nin dagdag na fundo sa lindong kan 2023 budget. Ini ang pahayag ni Chair Prospero de Vera kan magkaigwa ng presentasyon kan sendang propestong 30 bilyones pesos na budget para sa masunod na taon. Sampangan kan House Committee on Appropriation. Sa sinabi na ang mga estudyante sa iyo ang mga
bagong aplikantes sa Tertiary Education Subsidy o TES program na itinatao sa mga naka-enroll sa pribadong eskwelahan sa mga lugar na dainin state o local university o koleyo asin ang mga hali sa pamilya kan unconditional cash transfer program. Nagsumiter ng resolution si Senador Mark Villar tanganing hagadon na imbestigaran ang padagos na pag-aumento kan presyo ng mga pangenot na barakalon siring sa asukar, asin, pati na bawang siring man ang kakulangan nin supply kan mga manufactured goods. Sa Senate Resolution 193, sinabi ni Villar, pamayo kan Senate Committee on Trade and Industry na nagbabagsak na ang purchasing power kan mga pobre asin marginalized sector sa padagos na pag-itaas kan presyo kan mga pangenot na barakalon. Sa sinabi na may dakulang epekto ni sa pagtios dalanta kun minaumento ang presyo, direktang apektado ang bulsa kan mga konsumidores na nagigpit na nga inin marahay kan sa indang paha kausa kan pagtios na dara kan pandemya kan COVID-19 asin pwedeng magresulta sa gutom. Mientras tanto, sobrang namundo si Senador Win Gatchalian kan sa iyang maisiyan na binayadan palan kan Department of Education in 69 milyones pesos na service fee and procurement service kan Department of Budget and Management para sa pagbakal ng laptop para sa mga paratokdo sa eskwela's publikas. Sa pagdangog kan Senate Blue Ribbon Committee, inosisa ni Gatchalian kon 3 o 4 na service fee na naresebi kan PSDBM halis sa 2.3 bilyones pesos na kantidad ng laptop. Sinabi man ni Education Undersecretary Annalyn Sevilla na uminabot nin 69 milyones pesos ang ibinayad ninda sa PSDBM bilang service fee para sa pagbakal ng mga laptop na bigyasabing overpriced asin outdated pa. Nasa 3.7 bilyones pesos na fundo ang itinagama kan Department of Budget and Management para sa supplementary feeding program kan Department of Social Welfare and Development. Ina napapalaman sa 2023 National Expenditure Program. Sinabi ni Budget Secretary Amina Pangandaman na 1.8 milyones na mga aki na naka-enroll sa Child Development Center sa napinamamalaan kan mga gobyerno lokal ang makikinabang sa sharing na programa. Nasa 157,968 na malnourished na mga aki ang makikinabang sa milk feeding program. Tanganay masiguro ang makaskas na aksyon sa pagangipon kan mga overseas Filipino workers, punteriya kan Department of Migrant Workers na magbugtak ng mga regional offices sa mga reyon sa entero nasyon. Sa budget hearing kan House Appropriation Committee, sinabi ni DMW Undersecretary Maria Antoinette Aliones na tulong mga darakulang regional offices ang ibubugtak sa National Capital Region, Cebu asin Davao na igwanin sangkatos ng mga empleyado, mantang mabugtak man in medium offices na may 91 tauhan asin small regional offices na may 41 mga empleyado. Sayang ipinaluwanag na magayon ini na ma-decentralize na ang mga serbisyo. Bareta Alas sa ibang nasyon duman sa London, ang bagong monarch kan Britanya na si King Charles III nagtaoning pahayag sa pagmundo ka nasyon asin sa Commonwealth sa primera bes. Sa rong aldaw matapos magadan ang sa iyang ina na si Queen Elizabeth II. Sa iyang sinabi na sobrang sendang kamunduan sa enterong buhay niya na magadan ang sa iyang namamutan na mahal na ina na naging inspirasyon asin ehemplo sa iya pati na sa iyang pamilya
pamilya. Idinugang pamanyan na utang ninda sa sendang pamilya, lalo na ang pagkamuot, pag-asakaso, pagtaonin giya, pagsabot pati naman ang maray na ehemplo. Sa lado nin Karawat, gadan ang sarong 18 anyos na professional boxer hali sa Cavite, nagkaparang aldaw matapos yun buminagsak mantang nasa sparring session sa sarong gym sa Makati City. Si Axel Van Dignos nasa comatose, nagkaparang aldaw bago ini nagadaan kanakaging aldaw. Sinabi ni Charlito Dignos, coach asin ama, kan biktima na dain niya maako ang sirang na pangyayari sa sayang aki. Si Dignos, luway-luway na nagkakaiguanin sa diring pangaran matapos manggana sa nagkaparang laban sa flyweight division bago nangyari ang siring na insidente. Iyan mga tugang ang detalles ka mga bareta ngunyan na Sabado. Sa pangarang kan mga pagriba, Mardila, Angel Mustasa sa Newsbase, June Napolis sa Lado Technical, si Reman si Richard Astor sa IT. Ako po nagatod kan Bareta. Edwin Peralta nagsasabing salamat kan sino pagkantabay, happy weekend. Yan ang DZGB Bareta Alas 7. Abangan giraray sa aga, an hapon, masunod na pagkalipas lang kaini. Oh, padi, nata ka nag-iidali. Uni baga pa di, nakagat